Jestli Ježíš přišel sám od sebe, pokud on je otec, tak přišel on sám od sebe. Keď je on Bohom, keď ho nazývaš Bohom, my máme mu tom braniť, čo chce on robiť? Či má prísť na zem? Keď niekoho Já si se ptám, jestli přišel sám od sebe. Pravda, že ti hovorím, keď je Bohom, on robí, čo chce. On mohol prísť sám. Dobre. On nemohol si zobrať od niekoho pozvánku, môžem ísť dolu. On vedel pravý čas, ako má prísť dolu na túto zem. On sebe najal každý, napríklad Abrahama, Noacha, prešlo 300 rokov, 400 rokov, on prišiel podľa svojho času, aby vedeli, aby poznali Boha skrze koho? Koho si vyvolil Pán Boh. Chápeš? Takže přišel Ježíš teda sám od sebe, jo? Áno, správny Boh musel prísť na túto zem, aby ukázal. To je všechno, co já jsem chtěl, já ti chci něco přečíst, to je celé. No, prečítaj. Jan kapitola 8, verš 42. Ježíš jim řekl, kdyby byl Bůh váš otec, milovali byste mě, neboť z Boha jsem vyšel a od něho přicházím. Teď pozor, nepřišel jsem sám od sebe, ale on mne poslal. Ale ešte prečítaj dolu prečítaj, aby sme pochopili. 40 do 47 prečítaj. Toto som chcel ti tiež ja dneska prečítať. Len prečítaj ešte dolu, choď. Prečo ho chceli zabiť? On přišel sám od sebe a ten verš ti říká, nepřišel jsem sám od sebe. Ale on sa nemohol priznať, že je Bohom, že on musel prísť sám. Chápeš? By tak mu neuverili ľudia. Tak ty říkáš jednu věc a Bible říká druhá věc. Ale ty musíš pochopiť ten zmysel, čo... Ježíš říká, nepřišel jsem sám od sebe. Takže kdo má teďka pravdu, ty nebo Ježíš? Ale v akom zmysle ty myslíš? Ty bereš tak logicky, ne? Tak jednoducho bereš. Tak za to nemáš to pochopenie od Pána. Ty bereš ako normálne, ako si teraz prečítal, že ho poslal niekto, že prišiel sám. Ty bereš takto jednoducho. A to sa nedá Bohu tak rozumieť. Myslíš, že všetko mu chápeme? Povedz. Všetko mu chápeš? O Bohu. No povedz pravdu. Nedá sa Boha poznať tak dokonale, ako si my myslíme. Jako tohle zní docela jednoduše. Jako třeba, když se píše v Biblii, že Ježíš zaplakal, tak to asi pochopíš, ne? Že to znamená, že Ježíš brečel, že jo? Áno, toto je normálne. Ne? No, ale teďka bych ti mohl taky říct, no ale to nepochopíš, to musíš duchovně se na to dívat. Áno, čo chcel nám povedať s tým? Že on sa prišiel chváliť. Čo povedal? Ja som neprišiel svoju voľu spraviť, ale Božú voľu môjho. Takže poslal Ježíš sám sebe? Můžeme začít úplně to samé. Áno, Pán Ježiš Kristus ako duch prišiel do tela Márie a stal sa telom. A ten je antikrist, kto neverí, že Pán Ježiš Kristus prišiel v tele. 2. Ján, listy 1.7. Prečítaj si. Takže on přišel sám od sebe. No veď prečítaj si, kto je bludar a antikrist, ten, kto neverí, že Pán Ježiš Kristus prišiel v tele. V pohodě. Ale přišel sám od sebe? No a teraz, ja budem s tebou biblickou rečou. Můžete na to odpovědět? 1 Timotej 3.16, Boh zjavený v tele, áno? Můžete odpovědět na to, na co já mluvím? No veď slovo sa telom stalo, veď Pán Ježiš Kristus ako duch sa vtelil, teda reinkarnoval do tela Márie. A veď keď si zistíš analýzu tej expertízy tej krvi, čo White akože našiel na tej arche zmluvy pod Golgotou, a tá expertíza, teda analýza tej krvi je verejne urobená, vyhľadaj si, vygoogluj si tie dokumenty a tam máš tie chromozomy, že od matky má len 23 chromozomov a Y chromozom mal sám od seba, že je mužské pohlavie. Dobre, zisti si to. No takže otec prišiel do tela Márie a to telo je nazvané synom. Dobre? Čo tomu nie? Takže on přišel sám od sebe. No veď teraz som ti čítala, ako Jan napísal v 2. liste 1.7, kto je bludar a antikrist, ak neverí, že Pán Ježiš Kristus prišiel v tele. Takže můžete mi dát ano nebo ne? Přišel Ježíš sám od sebe nebo ne?
No veď jasne, že prišiel, že to je jeho vôľa už od stvorenia sveta, veď v jeho mene JHVH je napísané hľa, pozri, moje ruky sú prebodnuté klincami. Hneď na počiatku v Genesis slovo Berešit, tam je tiež hlboká Božia múdrosť a je tam tajomstvo, že syn skoná na kríži. Veď si tieto veci preštuduj a potom zistíš tú podstatu. Jan kapitola 8. To je jeho Boží plán. Děkuji. Jan kapitola 8, verš 42 říká, Ježíš, nepřišel jsem sám od sebe. Neprišiel sám od seba. Vy jste řekla, že ano. No veď to telo sa stalo, nie? Tým slovo sa stalo telom. Takže když tam teda, vy říkáte teda, že on měl teda tělo, ještě předtím, než se narodil. V těle. Ano. Nie. On mal to duchovné tělo, které duchovné přišlo. tělo, chápu. Takže jako to duchovné tělo, když bylo to jako otec to tělo, anebo jako syn? Áno, otec. Áno, jako a otec stvoril, áno. Okay. Podíváme se spolu na jednu pasáž, co jsem taky tady četl. Toto, čo tu ideš čítať, to je znamenie a proroctvo pre Židov, aby pochopili, že ten syn, ktorý prišiel skrze Máriine telo, že to je vlastne ten Boh, áno, ktorý bol vedenie. Dobře. Židům 1.2. Na konci těchto dnů k nám promluvil v synu. Áno. Jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož stvořil celý svět. Takže skrze koho byl stvořen celý svět podle tohoto verše? A prečo ten tvoj otec nestvoril niečo? Paní Kasia, vy taky ráda používáte logiku. Když my dva budeme spolu vedle sebe stát a někdo řekne, jaké je jméno toho kluka a jaké je jméno té ženy? Znamená to, že jsme jedna osoba? Nie, to sú úplne iné rozdielne osoby. To je to samé. Jaké je jeho jméno a jaké je jméno jeho syna? Matka není syn a syn nie je matka, chápeš? Výborně, a takhle to je s Ježíšem a otcem, díky. No áno, lenže ja a otec sme jeden. Máme... No ale co jeden? No jeden Boh. No ale ne jedna osoba. Jedna osoba, akože nie. Ako sa volá otec? No dobre, teraz ja ti položím. No, ne, ako sa volá otec? Teďka jsme namířili na něco. Tak vy říkáte, že je jedna osoba, ale Ježíš říká, že není sám. A vy říkáte, že on je sám. A v Jan 8, 16 až 18 je to napsané. Otec a ja som vodcovi. Moment, v klidu. Jestliže já přece soudím, můj soud je pravdivý, protože nejsem sám. Ale jsem já a ten, který mne poslal otec. Ve vašem zákoně je napsáno, že svědectví dvou osob je pravdivé. Jsem to já, kdo svědčí o sobě a svědčí o mně také ten, který mne poslal otec. Takže oni jsou dvě osoby. Dobre, tak teraz poďme do Matúša, do tej 17. kapitole a máš tu na toto výklad. No ale tak kecal Ježíš, když řekl, že není sám? No veď tam ti ukáže, že či bol sám a či boli dve osoby. Že ten sám, čo bol, že sa dokázal premeniť na to, o čom ty chápeš, že je to druhá osoba. Ale je to jeden a ten istý. Takže kecal tady Ježíš teda. Ako Bože, môže Pán Ježiš Kristus kecať, keď on ti dáva porozumieť týmto slovám, že musíš ísť do Matúšovho evanjelia. Veď Biblia není o tom, že je len jeden verš. Ty musíš hľadať ja vám dávam spoustu. Dokonalý výklad, Daniel. Veď choď do Matúša. Prečo sa tomu brániš ísť do Matúša, do tej 17. kapitoly? No choď. Ja sa nebránim, ale Ježíš říká, nejsem sám a vy říkáte, jo, on je sám. No a teraz uvidíš a dostaneš odpoveď, z Biblie dostaneš odpoveď, že či tam bol sám, alebo či tam boli dvaja. O čom vlastne tu Pán Ježiš Kristus hovorí? Že nie som sám, ale ten, ktorý je vo mne, áno, ktorý ma poslal. No a v Matúšovom evanjeliu ti ukáže, kto ho poslal, že je to on. Dobre. Pozri. Takže nakonec je sám teda. No vidí jasne, že je sám. A ja ti hneď... No říkám, takže tady lhal Ježíš. Počkaj, je podobenstvo. Neviem, či to poznám. Vidíš, ty si povedal, že či bol sám. Áno, a ja som ti teraz dala to podobenstvo. A on řekl, že ne. Ale keď pán... No veď musíš práve, že hľadať. Prečo to povedal, že sám a tu hovorí, že nie? Bože no, môj... Protože pak tam řekl, paní Kasia, on to ujasnil, jak to myslel. Protože on řekl, ale jsem já a
ten, který mě poslal otec. Takže dvě osoby. A vy jste taky řekla, že v Ježišovi nejsou dvě osoby. Dobre, tak ja sa ťa takto logicky. Aj počúvajte ľudia, ako odpovie Daniel. A kde ostal ten otec, keď on ho poslal? No, otce nikdo neviděl, protože Ježíš se vždycky zjevoval i ve starém zákoně. Takže otec vlastne neexistuje a poslal ho. On existuje. Mě taky nikdo nikdy nemusí vidět, to neznamená, že neexistuju. Nie, to je zlý výklad. Jo? Nie. Aha, dobré.